Здравствуйте, наши дорогие телезрители! Мы вновь приветствуем вас в эфире первого межрегионального телевизионного конкурса современной песни в жанре этнопоп «Бир Кюн» под одним солнцем. И мы напоминаем вам о том, что солнце этого конкурса освещает 11 братских регионов. Все это время 11 ярчайших представителей своих народов дарят нам свое великолепное искусство. Ну а Даша, давай напомним наши регионы-участники. Обязательно в конкурсе принимают участие Республика Алтай, Республика Башкортостан, Республика Бурятия, Республика Крым, Республика Саха-Якутия, Республика Татарстан, Республика Тыва, Удмуртская республика, Чувашская республика Чукотский автономный округ и Ямало-Ненецкий автономный округ. И наши конкурсные выступления транслируются на телевидении всех наших регионов-участников ежедневно в течение всего месяца. Напоминаем о том, что голосование продлится до 15 февраля 2018 года. 11 регионов. 16 миллионов телезрителей. Ну а победители конкурса определит компетентное жюри, а также зрительское смс-голосование. Хотелось бы напомнить вам вновь о том, что финальный гала-концерт состоится в городе Якутске, в республике Саха-Якутия 17 февраля 2018 года. И мы также смеем вам напомнить, что отныне ваши голоса, дорогие друзья, могут повлиять на судьбу вашего любимого участника. Для этого вам необходимо отправить смс-сообщение со словом «шоу», пробел, номер участника на короткий номер 5577. Голосуйте! И напоминаем вам о том, что за прошедшие 3 дня мы представили вашему вниманию первую конкурсную песню, за которую телезрители уже отдают свои голоса. Ну и мы продолжаем знакомить вас со второй конкурсной песней участников первого межрегионального конкурса современной песни в жанре этнопоп «Бир Кюн». Следующая участница Вероника Пенеслу из Чувашской республики исполнит композицию «Счастье неземное рядышком». Коля, и эта песня посвящена молодоженам. В ней есть такие потрясающие слова. «Только друг друга любя, вновь обретаешь крылья, и, скрепив союзы на века, душа взлетает в небеса». А еще есть такие замечательные слова. «Заглянув друг другу в глаза, расплываешься в улыбке. И если за руки держаться, по жизни легко шагается». И действительно, в жизни именно так все и бывает. Какая романтичная и душевная песня. Смотрим и голосуем, друзья. Пӗр-пӗрне килӗштерсен, ҫунат хушнӑн туйӑнать, ӗмӗрлӗхе пӗрлешсен, чун-чӗре хавхаланать. Куҫран куҫ пӑхса кулсан, йӑл-йӑл кулӑ асамлать, алла-аллӑн тытӑнсан, утма та ҫӑмӑл пулать. Куҫран куҫ пӑхса кулсан, йӑл-йӑл кулӑ асамлать, алла-аллӑн тытӑнсан, утма та ҫӑмӑл пулать. Ӑш пиллӗн ҫупӑрласан, ӑшра ӑшӑ хум чупать, кӑмӑл туйӑмне туйсан, вут-ҫулӑм ярса хыпать. Пӗр-пӗрне сума сусан, телейлӗх тӗнче ҫумрах, пӗр шухӑшлӑ пурӑнсан, кӗтет ҫӗр ҫинчи ҫӑтмах. Пӗр-пӗрне сума сусан, телейлӗх тӗнче ҫумрах, пӗр шухӑшлӑ пурӑнсан, кӗтет ҫӗр ҫинчи ҫӑтмах. Ҫӗр ҫинчи ҫӑтмах, телейлӗх тӗнчи, юратсан ҫумрах ӗмӗрлӗхе пултӑрах. Пултӑрах. Чӗрере Ҫылӑхран тухмасан. Ҫемье ӑшши, чун ӑшши, пӗр-пӗрне ӑнланнинче. Юрату вут-хӗм ташши, ялкӑштӑр чӗресенче. Ҫемье ӑшши, чун ӑшши, пӗр-пӗрне ӑнланнинче. Юрату вут-хӗм ташши, ялкӑштӑр чӗресенче. Пӗр-пӗрне килӗштерсен ҫунат хушнӑн туйӑнать. Ӗмӗрлӗхе пӗрлешсен чун-чӗре хавхаланать. Куҫран куҫ пӑхса кулсан йӑл-йӑл кулӑ асамлать. Алла-аллӑн тытӑнсан утма та ҫӑмӑл пулать. Дорогие телезрители, если вам понравилась романтичная песня в исполнении Вероники Пенеслу, проголосуйте за нее, отправив короткое сообщение со словом «Шоу» пробел 3 на короткий номер 5577.